Dis, kamu kenapa dari kemarin kayak sakit gitu sih? Ya Nita, udah 2 hari ini awalnya aku pusing, terus kayak muncul demam gitu. Oh gitu, pusing demam tuh hari pertama. Itu hari pertamaku, awalnya kok pusing ya kenapa, dikirain telat makan kan, tapi kok abis itu demam, muncul demam gitu. Terus habis itu ini berarti kamu udah berapa hari tuh ngerasain itu? Berarti ini udah 2 hari, udah dari kemarin, baru kemarin. Cuma batuk demam aja? Iya, batuk demam aja, tapi demamnya tuh kayak yang kok ngerasain haus banget ya, bangun tidur ngerasain haus, terus pokoknya ya demam tinggi juga. Gitu. Iya. Terus seharian ini berarti Ya udah tiduran tidur aja? orang pusing lah, terus ngerasa aduh. Tapi suaramu kayak bindeng gitu loh, Dis. Kamu pilek? Iya, kayak rada pilek kayak gitu udah hari kedua ini. Kemarin kan hari pertama pusing, terus muncul demam, terus kok sekarang kok sekarang kan kayak pilek terus batuk gitu loh. Oh gitu. Aku belum berobat juga sih. Kamu kira-kira ada obat nggak? Oh belum beli obat berarti? Belum. Begitu. Berarti terus, tapi sebelumnya kamu ini nggak sih pernah minum obat gitu nggak, atau masih minum obat yang apa khusus gitu emang? Biasa sih kalau misalkan apa namanya, kok demam biasa aku paracetamol. Oh gitu. Iya, cuman ini karena baru 2 hari, kirain kan alah demam biasa, pusing biasa gitu, besok juga sembuh. Ternyata lo kok malah jadinya hari kedua batuk pilek gitu loh. Bentar ya, aku ambil obat dulu deh. Kamu ada? Ada. Boleh. Nih Dis, aku tuh ada obat buat kamu. Jadi tuh ini obatnya Flucadex ya, kayak yang kamu biasa minum itu ada paracetamolnya. Nah itu buat demam kamu biasa itu kan. Terus tuh dia, nah dia tuh juga ada buat batuknya, buat batuk, terus buat nahan apa, buat menghentikan pilek kamu tuh juga ada gitu. Tuh jadi kamu minum ini tuh 3 kali sehari ya Dis. 3 hari sekali. Hmm. Sesudah makan atau sebelum makan? Sesudah makan. Sesudah makan. Ini bikin ngantuk nggak? Nah itu, jadi nanti tuh ada efek sampingnya gitu. Nah efek sampingnya itu tuh dia ada ngantuk, terus bisa jadi tuh paracetamolnya bikin gatal-gatal gitu loh. Tapi kalau kamu gak gatal-gatal sih nggak apa-apa gitu. Cuman kalau kamu ngerasain gatal, kamu mending periksa langsung ke dokter aja buat gimana tindakan lanjutnya gitu. Oh, reaksinya kayak gitu malahan ya? Terus untuk biar kamu cepet sembuh juga tuh bisa ini apa namanya, minum air jeruk nipis ya. Oh, buat batuknya ya? Biar batuknya tuh lebih cepat sembuh gitu kan. Terus juga banyak minum air putih, makan buah tuh. Terus sendirian nakal. Tuh makan serat, terus ke protein ikan gitu-gitu deh. Udah, terus istirahat yang cukup, jangan sibuk-sibuk deh, biarin tugas akhir itu biarin aja lah. Iya, biarin berlalu. Ya, makasih ya Tak ya obatnya, ya ampun, semoga membantu. Tuh Dis, kamu tuh ini jangan sampai kamu tuh waktu lagi batuk-batuk gitu tuh kurangin lah makan makanan yang berminyak, terus minuman dingin gitu. Iya, Tuh, biar cepet sembuh gitu. Ngaruh juga ya cuaca kali ya. Oh iya, cuaca kan juga lagi nggak baik juga kan buat tubuh gitu. Bisa juga minum vitamin. Iya. Terus juga ini Dis, kalau misalnya nanti kamu tuh batuknya itu tuh sampai bikin dadanya tuh sakit banget gitu tuh, terus mending kamu langsung ke dokter. Kalau enggak udah 2 minggu gitu tuh nggak sembuh-sembuh, kamu langsung ke dokter. Oh iya, kalau kamu batuk tuh ada ini nggak sih, dahaknya nggak sih? Ada ya? Ada. Kalau ada, kalau misalnya warna hijau, kalau nggak ada merahnya itu berarti darah. Itu berarti kamu tuh harus langsung ke dokter gitu loh. Tuh. Ya udah, dicoba dulu deh pakai obat ini. Kalau misalkan masih berdahak, terus masih sakit dada, pas lagi batuknya, aku sudah ke dokter. Gitu. Ya udah, semoga cepat sembuh Dis. Makasih Tata.